nun filmiĝas? Yes, yes. Ni nun filmiĝas, do ni komenciĝos. Kiel mi estas tiel proksime? Moviĝu iomete por ke mi povas sidi apud vi. Mi ne volas esti grandkapulo. Nun mi devas... Ege, bone. Saluton al ĉiuj, jen iu Dia, via Dio, kaj hodiaŭ mi estas ĉi tie kun... kun... mi. Kun mi. Poste ni nomos lin mi. Kaj tio, kompreneble. Sed ni ne faru tion, ĉar iom post iom tio fariĝos tre ege konfuziga. Yes, sed vi elektis la nomon, ne mi. Do, mia nomo fakte estas Kaja. Do, yes. Mi estas ĉi tie kun Kaja, kaj... Mi supposas ke vi ĉiuj jam scias tion pro la fakto ke li aperis en miaj antaŭaj filmetoj. Yes. Vi aperis en... Mi estas en viaj filmoj. Yes, kiam vi ne rigardas min, mi simple kaŝas min en arbustoj kaj filmas vin. Mi volas spekti tiujn filmojn. Kiam vi filmis min? Ĉu en via hejmo? Ĉar mi neniam invitis vin. Ĉu vi memoris tiun tempon kiam vi venis kaj vi uzis mian duŝejon kaj poste mi filmis? De ekstere. Yes, kaj manĝis. Ĉu tiam? Bone, bone. Ĉi tiu estas nia nova scienca epizodo de Kerno Punkto. Kaj hodiaŭ ni havas... Malkerno Punkto. Malkerno, jes, mi devas memori tion. Ni ne scias, kiuj estas Kerno Punkto, sed ni ne rilatiĝas kun ili. Ni fakte... Ni fakte estas... amantoj de Kerno Punkto, ni tre ŝatas ĝin, ni tre ŝatas ĝin, kaj aparte ŝatas ĝin. Li ofte diras al mi kiom multe li tre ŝatas aŭskulti tiun podcaston. Ja, fakte en mia hejmo mi havas grandegajn bildafiŝojn de la du homoj kiuj produktas tiun elsendon, kaj mi pendas ĝin super mia lito en mia litĉambro, kaj ofte. Antaŭ ol mi endormiĝas, mi simple blovas du kisojn. Masturbante lin. Ne, mi ne. Ĉurante lin. Mi ne faras tion. Ne, li ne faras tion. Do, hodiaŭ ni... Kelkfoje mi faris tion. Hodiaŭ ni priparolos kelkajn gravajn temojn, sed mi tute forgesis tion, kion ni priparolos. Do, kaj enkondukos tion. Ĉar temas pri scienca programo, hodiaŭ ni priparolos psikologion. Do, mi volas rakonti pri strangega malsano, kiun mi priaŭdis lastatempe. Fakte, estas homoj en la mondo, kiu dum la tuto de siaj vivoj, ili sentas ke estas io malmanka pri ili. Estas kvazaŭ... Ili ne bezonas la dekstran brakon. Ĉu nur la dekstran aŭ ne gravas? Povas esti la dekstra, la maldekstra, iun ajn gambon, ne gravas. Sed ili estas kvazaŭ transseksuloj, sed ne en la senco ke korpe vira homo volas esti virino, sed fakte ne, ke korpe normala homo volas esti sen braka, kaj estas fakte kirurgiistoj en la mondo, kiuj pekali. Estas fakte kirurgiistoj en la mondo, kiuj kaŝe forhakas la brakojn de tiuj homoj. Kaj oni eble dirus unue, sed tio estas iomete ne bona. Fero, sed ili devus ne simple forhaki la plene funkciantajn brakojn de homoj, sed tiuj brakhakemuloj ili fakte ĝi estas bona ideo, ĉar se la kirurgiistoj ne farus tion, ili eble trovus manieron perdi la brakon akcidente, eble en la laborejo, kaj fakte estas eĉ retejoj. Forumoj, kiuj tiuj homoj renkontiĝas interrete kaj pridiskutas la plej bonajn manierojn por havi akcidenton en la laborejo kaj perdi unu brakon kaj ŝajnigi al ĉiuj, ke ĝi vere estis akcidento, por ke ne ĉiuj
ek pensu ke ili estas frenezai. Do... Tomen, mi havas demandon. Ili volas ke unu el siaj brakoj estos dehakitaj, ĉu ne? Do, kio, ekzemple, se mi akcidente dehakus nur la antaŭan parton de la brako, kaj mi ankoraŭ havas la supran parton, ĉu mi ankoraŭ volos ke tiu parto malaperu, aŭ ĉu sufiĉas ke nur la antaŭa parto? Mi fakte ne scias. Sed oni jam faris skanojn pri iliaj cerboj kaj trovis la parton de la cerbo kiu misfunkcias kaj vere ili naskiĝis tia ke ili sentas ke tiu brako estas fremda al ili, ne vera parto de la korpo kaj ili devas forigi ĝin. Fek. Do imagu tion ke vi trovis manieron por dehaki vian brakon, sed ĝi ne idis bone, ekzemple ĉe la laborejo, kaj vi perdis duonon de via brako, sed poste vi ankoraŭ volas forigi la supran parton. Mi devas fari denove. Mi devas denove akcidente trovi manieron por dehaki la supran parton de via brako, ĉar mi fuŝis la feron. Fek al tio, kaj imagu se li ĉe la laborejo dehakis la brakon kaj poste rimarkis ke li fakte dehakis la malĝustan brakon. Ah, fek! Yes, tio estas bedaŭrinda afero. Do mi esperas ke tio okazos al vi, Richard. Ne! Kaj nun mi pensas ke ni jam tro multe intelekte paroladis kaj mia cerbo fakte estas laca pro la tro multe da sciencaj aferoj nun. Do ni ŝanĝiĝu al pli leĝera, feliĉa temo. Kaj mi rakontu pri mia amiko. Li estas surda kaj li estas en ruseĝo. Kaj lastvendrednokte ni... Unu momenton, ni devas prezenti lian nomon Esperante. Jen lia nomo. Nu, lia gesta lingva nomo estas tiel. Kaj tio aspektas al mi kvazaŭ pafilo. Ja, sed fakte ĝi estas velŝipo, ĉar lia nomo estas Loki kun lo kaj tio estas kiel velŝipo, ĉar li ŝatas velŝipi. Sed li kredas ke ĝi estas kvazaŭ pafilo. Ĝi estas pafilo. Tio estas pafilo. Do li donis al li la Esperantan nomon. Li fakte ne parolas Esperanton. Krom mi instruis al li la vorton por piĉo. Eli ĉiuj vortoj vi elektis tion. Ja, kompreneble. Tio estas la plej bona vorto en iu ajn lingvo. Kaj do, ja, do mi kaj pafilo ni eliris lastvendrede al klubejo kaj ni aŭskultis la muzikon kaj ĉio bonis kaj ni volis foriri. Do ni eliris kaj hazarde ni trafis virinon kaj ŝi diris: "Ho, saluton, tre bone renkonti..." Mi ne scias kial ŝi venaĉis al ni kaj ekparolis, sed ne gravas. "Ho, mi estas kvindekjara kaj..." Kvindekjaro? Ja, ja. Kaj antaŭe estas kvazaŭ mia avino irus al noktoklubo. Ja, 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 nu estis iomete strange, ĉar estis multege de maljunuloj tiu nokto. Mi pensas ke ni iris al malĝusta nokto. Ĉu vi ne legis la monterilon ekster la noktoklubo, kiu diras ke ĝi estas nokto por avinoj? Oh, tiam. Ah, jen tion kion vi faris por ne gravas. Do ŝi venaĉis al ni kaj ŝi rakontis: "Ho, mi kreskiĝis en Germanio, sed mi translokiĝis al Sudafriko, kie mi edziĝis al mia zulua edzo kaj mi edziĝis kun li dum multaj jaroj kaj mi lernis diversajn afrikajn lingvojn, sed li fakte mortis. Do antaŭ 10 jaroj mi translokiĝis al Aŭstralio kaj mi fariĝis lesbanino kaj mi nun havas lesbaninan... Nu, mi nun havas koramikinon, kaj ŝi fakte estas ene de la klubo, do mi iros preni ŝin. Sed unue, ĉu vi du knaboj volas fumi iom de herbo? Ĉar mi jam preparis herbingon. Do mi kaj pafilo diris: "Do bone." Do mi iris al angulo apud la klubo, stratangulo, kie ni povis kaŝi nin, kaj ni ekfumis. Kaj mia amiko pafilo li demandis al ŝi: "Ho, kio estas via Facebooko?" Kaj ŝi diris: "Oh, fakte mi ne havas Facebookon, ĉar mi estas treege malnovmoda kaj mi nur havas ĉi tiun brikan poŝtelefonon." Kaj ŝi metis ĝin en ŝian manzonon, kaj kiam ŝi prenis ĝin, ŝi
montris multege da haŭto. Haŭto. Mm. Al mia pafila amiko kaj mi pensis ho fek kaj mi devis interpreti ĉar li estas surda do mi pensis ho fek bone pafilo vi povas fiki du panjojn samtempe ĉi nokte do mi provis kuraĝigi la aferon sed li estis kaca idioto ĉar mi jam diris al li ke ĉar mi jam fumis tiun tagon do mi jam diris al li Vi estos treege herbebria, kai vi devas manĝi kai friki ion, aŭ vi estos tute fikita. Sed li ne aŭskultis min, kai li fumis, kai li fumegis, kai mi pensis, oh fek. Kai li diris al mi, oh mi estos treege sui, kai vi devas telefoni por mi taksion, ĉar li estas surda, li ne povas, kai li estas en ruseĝo, do mi devas telefoni kai aranĝi ĉion. Mi havas demandon. Yeah. Kiel surduloj fakte telefonas taksiistojn, kiam ili ne havas... Ili ne povas, do ili devas demandi al homo. Do mi faris, kaj... Fek bone, la virino diris al mi, ho, ĉu mi povas iri kaj mia koro mikino ni volas iri hejmen kun pafilo. Kaj mi, kaj... Do via ruseĝulo... Via ruseĝamiko fakte havas du virinojn. Ja, ja. Kaj vi havas nenion. Fek al vi, do mi diri... Fek al vi, serios. Do mi diris al li, papilo, ĉu bone, ĉu tiuj plaĉaj virinoj povas iri kun vi hejmen? Kaj li diris, jes, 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 bone, sed kaj lia okuloj estas tute ruĝaj. Do mi aranĝis ĉion, kaj ni atendis la taksion, kaj li diris, ho, mi estas ege soifa, kaj iru, kaj aĉetu akvon por mi. Do mi foriris. Kai mi aĉetis akvon. Kai kiam mi estis revenanta, mi vidis ke la taksio venas. Do bone. Se mi rigardis lin, kaj li kriaĉis al la virino. Kiel la kaco estas mia akvo, mi estas tiel soifega. Kai virino kiu laboris ĉe la pordo de la klubejo. Ŝi pensis, ho fek, tiu malebligita homo, li estas eble malsana. Do ŝi kuris kaj aĉetis akvon, sed tiun Vesico havan aquon? Oh, carbon plena. Carbon aquon. Yeah, yeah, carbon. Kai si donis gin al li, kai li trinkis iomete. Kio la cats estas... Li estes tre ege herbe. En feci gita. Kio la cats estes gitio feco? Mi ne volas carbon aquacion. Kia estes mia aquo? Mi pensis, oh, fec. Mi alvenis, kai... Mai, kai provis calm... Calmi min. Tranquilligi lin. Vi nur bezonas iom da akvo, mi jam havas ĝin por mi. Kaj la taksiisto elvenis kaj diris, do, kiuj envenas la aŭton? Kaj mi diris, oh, mi, pafilo, kaj la du virinoj. Kaj la taksiisto diris, sed ni ne havas sufiĉe da seĝoj en la aŭto por kvar homoj. Kaj vi devas memori ke pafilo estas en ruseĝo, do li bezonas specialan taksion. Ja, do pafilo eniris la specialan taksion en lia ruseĝa parto kaj li diris, venu Kaja, mi bedaŭras al vi virinoj, sed vi ne povas veni ĉi-nokte, foriru. Kaj ni iris, kaj ili atendis kun ni dum dudek minutoj. Mi pensis, oh fek, vi... Do li kaptis du virinojn kaj atendigis ilin dudek minutojn kaj tiam simple diris... Kaj fumis ilian herbon. Fumis ilian herbon. Ĵetis akvon verŝajne kontraŭ ili kaj tiam diris... mi ne bezonas vin. Forfikiĝu. Mi ne volas fiki vin ĉi-nokte. Foriru de mi. En la angla ni fakte havas proverbon por tiu situacio. Bros before hoes. Estas, kiel vi traduku tion? Gi estus fratoe anta ol putinoin, mi supposas. Se mi ne nobu, sed gi sonas iom offenda en Esperanto. Ja, gi estus... En la angla tiu ne vere estas tiel offenda esprimo, tamen la vorto ja estas offendai. Ja. Tio estus tre ege lingvistika temo. Ne. Tute tauga kai trafa... Por malpunkto. Malpunkta elsendo. Do, hodiaŭ nokte ni priparolos du gravajn temojn. Unue la fakto ke estas homoj ĉirkaŭ la mondo kiuj volas dehaki siajn manojn. Do eble se vi havas amikon kiu akcidente dehakas sian manon, vi nun scias kial, ĉar li vere ne volas tiun manon. Imagu se estus homo kiu ne volas dehaki sian manon, but volas trian manon.
do ni povus svati ili yes. kun la dehakemuloi yeah. kai la mondo estos paca. Memorigas min pri tiu situatie, situatio kie vi povus mangigi la senhejmulon al la balsatulo. Ne, vi mangigas la dikuloin al la africanoi, mi pensas. Sed mi ne ŝatas tiun situacion, ĉar mi vere estas dikulo nun. Do, yes, verŝajne oni mangigus min. Mi subtenas tiun situacion. Bone, mi pensas ke ni atingis la finon de ĉi tiu filmeto. Do, se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj se vi ne faros tion, mi simple sendos lin Afriken por manĝiĝi, ĉar verŝajne ni ne bezonas lin. Tio estas terura, ni estas esperantistoj, ni ne povas manĝi niajn gefratojn el Afriko. Jes, sed ili povas manĝi vin. Ah, jes. Fek. Kaj, jes, ĝis, mi vidos vin poste. Do, kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Slavish Glajev, Robert Nielsen, Lupe, Jay-Z Knuckles, Jay-Z. JZ. João Figueiredo. Alexander. Tito Jim. Tollefson. Tollefson. Colt Arm. Tommy Lindsley. Shane Power. Sarah Soto. Guys, if you want to donate to my channel for the KG Plibone US, don't tetsen, vi povas per la ligilo sube circa la loco de lia cazzo. Yeah, krome solucon al Sarah Soto, ĉar mi konas vin de Esperanto tiu babileo iro a kanalo. Kaj li ŝatas vin. Ne.